Muy buenas, pues nada, hoy como habéis visto está lloviendo y nos vamos a quedar en casa. Un saludo para todos. Dan mi enhorabuena a mi hermana Nuria por los directos, que son muy guay y entretenidos, la verdad. Eh, y un saludo para Alison, claro, que es la que está con ella haciendo los directos con las velas. Muy chulas, muy guapas. Y nada, hoy os voy a enseñar un diorama de Playmobil. Yo lo llamo el Bosque Encantado. Y nada, vamos a ello, ¿vale? Venga, hasta ahora. Viva Ángel y sus aficiones, con sus manos crea maravillas. Dioramas de Playmobil en su mesa brillan. Ángel vuela en su bici sin frenos, recorre caminos con mil terrenos.
Y bueno, espero que os haya gustado el diorama este de Playmobil. Por lo menos hemos pasado un ratico entretenido. Y os voy a contar un par de chistes para despedir, ¿no? Dos o tres, que sean. Pues uno que le dice, mamá, mamá, se ha tirado papá por la ventana. Dice, dile a tu padre que le he puesto dos cuernos, no dos alas. El otro, papá, papá, mamá se ha tirado por la ventana. Dice, hay que ver lo que le gusta a la calle a esta mujer. Dice, dice uno que entra al bar y dice, Antonio, ¿tu mujer chilla cuando hace el amor en tu casa? Dice, pues yo creo que sí, porque la oigo desde aquí del bar. Y bueno, lo vamos a dejar ahí, ¿vale? Hasta otro día que hagamos otra cosa. Venga, pues chao, hasta luego. Dale al like y suscribirse que es gratis, ¿vale? Como siempre digo.